Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja uggwá beca beci kimoti video loiyóre onorar muntu bout din baade házir óiyi. Allah pakor behénta cúkur, ocimana tarif. Allah pake onorar muntu video loiyóre aibálla buli mouka diye. Yá baade waz beri bái denor zara báiyain asó, bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Tinnán sóbi onora dehór. Ekkán sóbi añárar maa boinain mori zargói, arekkán sóbi sokka kélar, arekkán sóbi boñl kélar mazé bizi óiye de manúic. Itarálla uggwá beci kimoti hádis córif loiyóre aiccí. Aijjar video beci helpful óibo. Onora video last tók saiba ar musolmanore share gorí do. Maa boinain mori zargói de thaimor mazé kessú báiyain de sokka kéla loi boi táikke, ar kessú báiyain de boñl kéla loi bizi gorí boi táikke, ene ar kessú maa boinain oçá háttu mori zargói. Ei yíanor fottí ekkán jinícor juwabor mazé uggwá baçí mikká hádis onorálla loiyóre aiccí. Kessú hotá hoiyúm, beci faida óibo. Báiyain ókkol, maa boinain mori zargói, añára goldiye goldiye sokka kélar, ar goldiye goldiye ene boñl kéla baade oinno jiníc no sini. Endilla góror mazé boñl kélalla buliyóre házar házar maramari ói zargói. Bout kiyé bouwore gail der. Añár faáti ókkol no oká zikké hoiyé. Boñl kéla yián onora zendilla sóbut gorór, endilla ekká hoó ciz zodi sóbut goittá, Allah Rosul sallallahu alaihi wasallamor zodi sóbut goittá, onora duniyat tákite jonnotor thíkana fai zaitá goi, bocár fai zaitá goi. Zendilla goríyore zuwa kéla badi cúdu boñl kéla buli no, sokka kéla buli no. Zedún zuwa kéla bair óiye, mobailot ya gaire mobailot, filot, iín beggúnun cóitanor amol, rijisun en hoiyé Allah tabaraka wa taala, iín hosara jiníc en hoiyé. Aiyó, age hádis zani loi, beci faida óibo. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم. Ebbe baçí hádis. Ze honó uggwá maincé, ze honó uggwá koumor sáte mucabahat rakíbo, híbar dóilla ektiyar goríbo, híbare sóbut goríbo, híba ítarar bútottu óibo, en mani híba yó e kafer ókkol ziínor tuñí mucabahat toiyar gorór, híinor bútottu óiba mani, híba ze fallat mazé óibo, tuñí yó e dórmot mazé óiba, éçe bútottu óiba mani, íba kafer óile tuñí yó kaferor mucabahat óiye, tuñí yó kaferor dóilla ói zaiba goi, endilla buzá zar. Hádisor tofsiror mazé lekédde, zedún boddinor ham asé, fela fali asé, híin zodi añára toiyar gorí dóile, híin háram en hoiyé. Zendilla onora sino, cúoror gusto háram. Endilla yiáno háram. Háram hoódde yián, Allah tabaraka wa taala añáre de onore ziyán no goittó hoiyé, híinore háram hoódde, Allah Rosule háram hoódde, híin añárálla beggún háram bonibo. Kiyá? Híin rijisun, hosara jiníc en hoiyé. Báiyain ókkol, tóile añára cúdu cúoror gusto zatore bac de, gondó de, maincé no há de, yiánolla farar mazé kina no fari, séppa no hoór eri. Yáttu aró beca beci, ene, aññí ettó one ziín gorír. Ze ziyán asé yían mazé, kéla dúlare, boñl kéla hoódde yiánore fura Ruáingga no fura world or mazé yiánore endilla goríyore gíri loiyé, yiánore muhábbot endilla beci, zendilla bou fuaindóttu aró beci. Etálla Allah Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, ze manúicottú hoódde, añár muhábbot bou fua duniyair mazé zedún ciz asé, inor muhábbot, tuáñre añár muhábbot bec no óibo, manúic íba añár ummotor bútottu no óibo. Inkar goijjé Allah Rosule. Al-iyazubillah. Allah honó uggwá báiyaindóre endilla no gorabo. Allah Rosulor suwaricor mustahek bonibálla fottí uggwá báiyainde añára zodi razi así dóile, hotá fúnite zodi cóñço laileyó, boñl kéla no saádde hoódde honnúa asé, sual de de juab juab. Onora gorór diri, sokka no kéladde honnúa asé, sokka no kéladde honnúa asé hoiyóre ziín sual de juab gorór, mon gór. Wallahil azim, sokto torin azabor mazé mustahek óiba. Iín cóitanor ham. Cómoi háçadde bóle, bas kiyé ruza loiyé de kéladde dekkílam añára. Allaye fottí uggwá báiyaindóre basók. E hotálla raite dine ziíne kéla dúla loi furi boi táikke inor muhábbot loi. Oçá attú maa boinain dec duniyai guñça báñgi zargói. Kolima basaibálla, honó uggwá báiyaindóre zaibálla loibálla hoilé, ó Allah, hodún thanthani goré. Éçe de moijjum ni, fúañra de moijjum ni, kessú sára moijjum ni ki? Éçe bála asé yián hoó. Tuñí eddin endilla óiba. E hotálla Allah de Rosule hoódde, hádisor duara, Kuranor duara buzá za de, iín onora ziín gorór, goldiye goldiye boi boiyóre, rume rume boi boi, cúdu kéle motto sairjon boi, ya zuwa kéla, boñl kéla, nize kélor, endilla ar zone kéladde héçe fúañti tuñí sóput dór, nize bade tuáñr mobail gelarir mazé, mane, tuñí doódde ekkán boñl kélar sóbi, ekkán Allahwala sóbi dita, fottí din suge mobail dekíba, kúlibar cót Allahre dekíta. Endilla uggwá bála maincór sóbi dita, tuñí yían yad gorí, ene Allah Rosul sallallahu alaihi wasallamor uggwá hádis moóttu dita, tuáñttú monot foittó. Héndilla no faillé ebbe baf mar ekkán sóbi dita buli maa bafor yadgari óito. وبالوالدين إحسانا. Baf mar loi husne suluk goró. Hén hoiyé. Tóile aññí edde oneká ehón Hoódde ín nogoródde honnúa asé, tuñí hoór eri, aste aste eri. Yián boón kéla hoódde, yián kéla dúla hoódde, yián insánottú endilla ói giyé goi, hás gorí boón kéla. Yián nicá hánar dóilla ói giyé, zendilla Arobor mazé age age nicá hána jaiz accíl. Aste aste nicá hána hoódde yiánor mazé hóraf ói, ói duwá tinnúa ayat aní Allah tabaraka wa taalaye yiánoré ekkuare háram gorí diyé. Ekkibare háram no hoó. Yiánor ekkán illot boyan goijjé dé tofsirot mazé, ekkuare zodi háram no hoilé maincé, mane eri no dibó, cúri no dibó, aste aste goríyore Allah tabaraka wa taalar hédmot loi tinbar tinbar gorí ayat nazil gorí Kuranor mazé Allah tabaraka wa taalaye nicáre háram goijjé. Yá yó añáráttu boón kéla yiánoré, boón kéla yiánoré, zedún kéla dúla asé yiánoré zodi añáráttun eri dito mone hoilé, ehón añáráttu ki gorá foribár toiye? Ehón to óhi furai giyé goi, Allaráttun óhi to ar nolar zorurot no. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam ahéri nobi, ahéri foigam añáráre di giyói, beggún Kuran hádisor mazé hoiyé, iín beggún cóitanor ham. Toi aijja añára Kuran hádis buzíro, zaniro, zani buzí baade bec báinde goródde aró beci. Boón kéla, eén eggúa manúic beci hom, cótkara 99 zon maincór yián adoijja ói giyé goi. Endilla zodi adoijja baf óite buli tuñí jonnot faita. Allar Rosulor muhábbot tákite buli to honó botur bola tuñí faita. Honó dolil sára faita de goi. Allar Rosulor muhábbot tuáñr dilor mazé zendilla, kolbor mazé zendilla, hé, muhábbot bocí boi táikke. Hoóde wá iín añára uottú saide kessú no, kessú no, añárar bútore Allar Rosulor muhábbot no táibo né huzur? Iín hodún hotá hoódde no né? Onorár sual aññí zani, juab aññí di félaiyum fúañti fúañti. Iín beggún munafiki goródde. Kiyá? Iín munafekor hátaror mazé kiyamotor din góliba. Hoóde uottú uottú goillé thík asé, boón kéla de bad no dóro, uá nomás ká bad dór. Buzítam tuñí zeén boón kéla bad no dór, endilla zodi nomás bad no dita buzítam de tuáñr bútore koloma fit asé, mazé moidde tuñí boón kéla soó, yián buzáito. Yián munafek ókkolor sual. Zebá endilla sual goré, iín beggún munafekor hátaror mazé góliba. Keén? Nomás bad no diya foribó, to boón kéla bad no di faribá. Tuáñrttú zodi muhábbot duní mikká fit asé tóile, hoóde boón kéla aññí uottú saide, sokká kéla mazé mazé háli féle saide. Endilla hodún bái enne ruzar mazé din furai no fare de, sokká kéla. Al-iyazubillah. Iín hodún musolmanor ham né? Rijsun hoiyé, hoñsara jinis hoiyé, háram buli hoiyé Allaye. Tuáñr muúntu dolil foóñsi baade, tuñí aijja híin dóri boi táikko, musolmanor dhaiyarir mazé asó né tuñí? Etolla lati mari nizor górgan háriyoré, mane bideci bideci gúrodde, ekkán hoboror zaga nái. Córom no lage né? Córom no lage né? Bura buri hoi mane córom no lage behaiya ókkol? Ó behaiya ókkol, córom no lage? Ekkán woton odde nái, hó tuáñrttú asé néki, tuñí keéngorí gail lor? Añáttu no nái. Ekí hotá. Kintu aññí tuáñr dóilla héndilla iín goríbolla no sair ebong Allar Rosul hoiyé diyé fóñte zaibolla saidde. E hotálla beggúnoré hoóidde, yiánor mazé guccá óibar honó kessú nái. Kiyá, boón kéla hoódde yián endilla adoijja ói giyói maincóttun, endilla sokká kéla hoódde zedún kéla asé iín endilla adoijja ói giyói. Zodiyó kéla bad no dór, nomás bad dór, tuñí uggúa mone mone munafek dóilla ziín sual gorór, ó bái, iín sual to tuáñr iín Boni Israilor sual óiye deri. Musa alaihissalatu wassalamoré, mane endilla hókum manibálla uggúa kitab anó goi, añára manibálla uggúa córiyot anó goi, en hoi, kuturor mazé giyé bar. Mane tuáñra eçé, mane ar hodún asé de híine ki gorí félaiyé? Mane endilla ki gousála banaiyére, endilla goru banaiyére fuza gorá cúru goijjé, sirik gorá cúru goijjé. Te tuáñra ete endilla óiyo. Éilla no goijjó. Kéla dúla, háram jinis iín aste aste bad di félo. Ekkuare bad no diyó. Ekkuare bad no diyó. Aste aste bad do. Yián nicá hánar dóilla ói giyé de. Kéla dúla hoódde yián ekkuare bad di no faribó hon maincé. Bout bái ende endilla zibá dol soport goríba no zetíle góror mazé boure zai mari. Tui de ebbe fuckara beçi. Bou sári féler hoódde hodúne. Tui de ebbe fuckara, honó mikká ebbe no zití. Tui kélar mazé no zitor. Mane Allar Rosule hoiyé de, híin bad diyóre, mane híin háram buli hoiyé de, híinore lotki dóri boi táikkos. Mane bouwor loi ki duc? Endilla adde fúna giyé, hát gini abar beggún no. Saiyó. Bonnai goríbolla onorár moto bidiyó tulto mone hoódde no bái ókkol. Aksis maincé kéla dúlare zendilla fosón gorér, endilla Allar Rosulor muhábbotor mazé zodi fosón táito, muhábbot táito, tuñí edde aññí aziya duniyat tákite jonnot thíkana banai félai faittám. Zendilla sáhaba keram ókkole Allar Rosulor muhábbotot, endilla duniyar zedún muhábbot asé, iínoré sári dil Allar Rosulor muhábbotor mazé. Aziya tuñí edde aññí, tuáñr muhábbot, mane añára ekka ekka saidé zará hoór, nomás bad dór, kintu ki no bad dór, Allar hókum, tuñí bad di faror, kintu ki no dór. Boón kéla de endilla háram kéla zedún asé, sokká kéla ói de híin bad no dór. Etolla bái ókkol, innamal a'malu binniyat, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, honó ekkán ham niyotor uore darmadar óibo. Hoódde añárar kolbor mazé Allah Allah asé ni, iín de munafekor hotá. Tuñí iman ainno buliyóre añár muúntu, tar muúntu, tar muúntu, yián de añára dekír. Cúkkurbaré zumá forór yián añára yót fair. Kintu kiyán no dekí, cúkkurbare zumá foriyóre tuñí fakka musolman en hoó no zaibo tuáñre. Musolman hoilé, amontu billah hoilé, Allar sáte tuñí iman ainno de óile, Allar hákam zedún asé inor kitabor tottún, ene inor fabondi táa foribó. Endilla Rosulor uore zodi ainno de óile, ene ar Rosul biccác goró de óile, Rosul manó de óile, Allar Rosulor hádis zedún asé hínor tottún mana foribó. Toi Kuran ar hádis dunúa milailé zedún tuáñra gorór kála, iín beggún háram buli hoiyé, te háramor lot kitab boi táikko, hote cómoi félai de. Endilla eggúa Kuran Corifor ayat foró na, endilla Kuran Corif fori no faró de óile eggúa oñlá añçó na, endilla mosjidot zaiyóre, endilla tin din no zaiyóre, endilla ene Allar zikir yadgari goró na tui. Cómoi félai no faró de yián. Romzanot ók, gaire Romzanot ók, zeto dinot, zetukkúnot ók goi, tui Allar yadgari goillé, tóile tuáñr yad Allaye goríbo, iín Kuranor mazé hoiyé Allah tabaraka wa taala. Tuñí zodi Allar zikir goillé ba Allar yad goillé, yáni Allah zin hoiyé tui goró de óile, toi tuáñr yad Allah goríbo hoiyé de. Honikka waiccá no táibe, en no táibe, añára sakka engori kélai de, zuwa engori kélai de, boñl engori kélai de, engori añára boñl kéla, din rait eggúa mec no gorír, ek timot de bar no zar, saidde, hoó de añára moijjí né, tui zedún hoiba hoó goi, aññí beci sokto en hoó de né. Wallahil azim, Allar azab sokto. Kurane Pakor mazé Allah zaga zaga hoiyé Allar azab sokto. Allah zare sa tare rahámot goré, kintu Allar yadgari goró de óile tuáñr yad Allaye goríbo de. E hotálla zedún kéla dula asé, iínoré añára cúri diyum. Allah de Rosule zedún hoiyé, iínor uzu añára aái zaiyum boi. Ar oçá háttun maa boin mori zargói de yíanor mazé fisóttu tíyai. Endilla añára maa boin basaibólla, kolima basaibólla buli ami zaiyum boi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.